Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін біз сендермен жаңа тақырып, новую тему начнем. Жаңа тақырып, мен шырын ішемін. Я пью сок. Сегодня мы с вами пройдем новые слова, новые выражения. Будем продолжать учиться отвечать на вопросы и составлять диалоги. Жаңа сөздер. Шырын сок, тәтті сладкий, ішу пить, алма яблоко, анар гранат. Ребята, попытайтесь учить слова на правильное произношение. Выучите слова и запомните их. Шырын, тәтті, ішу, алма, анар. Бұл не? Бұл не, балалар? Дұрыс, это сок. Бұл шырын. Мынау қандай шырын, балалар? Иә, дұрыс. Бұл алма шырыны. Мынау қандай шырын? Бұл апельсин шырыны. Мынау анар шырыны. Алма шырынын алмадан жасайды. Алмадан жасайды. Бұл алма. Апельсин шырынын апельсиннен жасайды. Бұл апельсин. Анар шырынын анардан жасайды. Бұл анар. Мынау шырын. Қандай? Продолжаем работать над вопросом қандай. Какой? Бұл алма шырыны. Алма шырыны қандай? Алма шырыны тәтті. Тәтті. Сладкий. Тәтті. Бұл анар шырыны. Анар шырыны қандай? Шырын тәтті емес. Сок не сладкий. Тәтті емес. Тәтті емес. Не сладкий. Значит, в данный момент мы с вами рассматриваем два слова. Тәтті, тәтті емес. Сладкий, не сладкий, который отвечает на вопрос қандай. Посмотрите, ребята. Здесь отрицательная форма данного прилагательного образована с помощью вспомогательного отрицательного слова «емес». Тәтті емес, не сладкий. Алма шырыны. Алма шырыны. Посмотрите, здесь образовано это словосочетание с помощью суффикса «ы». Мы это знаем, что это причащательная форма третьего лица. Почему она здесь добавлена к слову «шырын»? Потому что перед ним стоит слово, по которому мы узнаем, что сок сделан из яблока. Яблочный сок. Характеризующее слово стоит, да? А вот здесь, посмотрите, шырын. Здесь нет никакого окончания. Оно и так и должно быть, потому что перед этим словом нет ничего. Нет слова, которое указывает, из чего оно сделано. Из чего сделан сок? Нет слова. Поэтому шырын употреблен только в корне, без какого-либо окончания. Но мы с вами все равно знаем, что речь идет о анар шырыны. Алма шырыны қандай? Алма шырыны тәтті. Анар шырыны қандай? Анар шырыны тәтті емес. Или просто шырын тәтті емес. Енді мында қараймыз, балалар. Айтылым, говорение, 29-ші бет, бірінші тапсырма. Здесь мы сейчас с вами рассмотрим два вида диалога. Полный диалог и краткий диалог. Это ваше устное задание, которое вы должны будете мне выполнить и отправить на проверку. Вместо многоточия подставить ответы на вопросы. Бұл не? Бұл не, балалар? Бұл? Отвечаете. Бұл алма шырыны ма? Посмотрите, балалар. Бұл алма шырыны ма?
Правильно, это не яблочный сок. Отвечаем. Жо был кандай шырын. Ну-ка посмотрите. Угу, правильно. Апельсин шырыны тәтті ме? Апельсиновый сок сладкий ли? Это вопросительная частица, да, с которой образуется вопросительное предложение. Сладкий ли он? Апельсин шырыны. Вот здесь сами отвечайте. Для кого-то он сладкий, а для кого-то не сладкий. Енді мында қарайық. Мынау қандай шырын? Мынау, отвечаете, гранатовый сок. Шырын тәтті ме? Шырын тәтті ме? Спрашиваем, вопросительная частица. Отвечайте, для кого-то это может быть сладким, а для кого-то нет. Отвечайте сами. Или можете однозначно ответить да или нет. Или дать полный ответ. Или просто ответить сладкий, не сладкий. Вот посмотрите, ребята, чем отличаются они. В полном диалоге предложения пишутся полностью. Да? В кратком диалоге предложения пишутся кратко. Мынау қандай шырын? Мынау гранатовый сок. Шырын тәтті ме? А здесь, когда в полном предложении написано апельсин шырыны тәтті ме? А здесь просто шырын тәтті ме? Да? Вот посмотрите. Здесь ответ дается вот так. Апельсин шырыны, и вы отвечаете. А здесь можно ответить, как я вам сказала, да, нет, или просто слово тәтті или тәтті емес. Это будет у вас краткий диалог. Да? Енді мында қарайық. Алма шырыны қандай, балалар? Қандай алма шырыны? Ну-ка сами ответьте. Правильно, дұрыс. Алма шырыны тәтті, тәтті. Мен тәтті шырын ішемін, пью. Мен тәтті шырын ішемін. Я пью сладкий сок. Вот это выражение, ребята, да? Мы, наверное, всем понравится это выражение. Келесі. Тыңдалым, слушание. Ребята, вы меня внимательно послушайте, постарайтесь понять меня, о чем идет речь. Если будут встречаться слова, которые вы не знаете или мы давно еще не повторяли уже, я их вам буду переводить. Тыңда, слушай, қайтала, повторяй, оқы, читай. Но вы меня здесь сейчас должны послушать. Тыңда. Біз үзілісте асханаға барамыз. Асхана, столовая, үзілісте на перемене. Біз, вот біз, мы, да, барамыз. Множественное число, первое лицо. Мы пойдем. Біз үзілісте асханаға барамыз. Асханада шырын ішеміз. Маған алма шырыны ұнайды. Слово «ұнайды» мы, ребята, проходили, учили. Нравится. Алма шырыны тәтті. Анар шырыны тәтті емес. Попробуйте сами прочитать еще один раз и понять без перевода данный текст. Жазылым, письмо, письменная работа. Вот теперь достаем, ребята, тетради. Дәптерімізді ашамыз, дәптер, тетрадь ашамыз, открываем. Бүгінгі күнді жазамыз, записываем число, сынып, жұмысы. Вот здесь у вас дан рисунок сурет, да, вот это сурет берілген. И вы по этому рисунку должны мне составить предложение. Вот я вам составила на русском языке предложение, вы его должны будете просто мне перевести на казахский язык, правильно перевести. Это яблоко, яблочный сок сладкий, я пью яблочный сок. Переведите на казахский язык и выберите, пожалуйста, один из двух вариантов. Или анар, или апельсин. И составьте свою вариацию предложения. Вы сегодня очень хорошо поработали. Жарайсыңдар.
Молодцы. Сау болыңдар, балалар.